Assalamu alaikum. Añí Oncom. Aijja así añí onorar loi 10 kelasor uggwá kobbi asé, Tigon Báindor Nidai Sin buli hoó, ér ekkán segaji semi asé. E segaji semir bútore aijja 5 nombor hotá ekkán asé de, enan óiye de, sibu jebu jon. 5 nombor hotá óiye de, enan óiye de, sibu jebu jon. Sibu jebu joni óiye de, añára zatte niki tel ferai, tel feraite gócide, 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 ekkán zagar mazé bar bar, bar bar gócile, añáttu zinin tel nela fore, e tel inin bair óiye. Yaiyo añára hotá hoite, añára ekkán hotár zodi ennano gom, ennano gom, ennano gom, ennano gom, hono mikká háraf no hoi, gom hoi zodi hotá hoi de óile, añárar hotá ennan hono zon maincé mani loibo. Tóile añí ekkán mesal di buzai, onora buzi faro fán. Ekkán elakar mazé uggwá baccá asé. Añí baccár kissá dite kiyólla hoilé, ekka háraf buzit faribólla. Toi baccá íba asé de, baccáttu gór bañder. Gór bañder ar ela baccár uzir ókkol zun asón dóra hoódde, añáttun kúñça diyum de eçé, ki gasór kúñça dile gom óibo. Ei hoór ekkán nam hoiyé, baccá ekkán nam hoiyé. Nam fólana gasór kúñça ibá dile gom óibo né? Ei hoór uzir ókkole hoódde gom óibo. Ei hoiyé. Ér bútore uggwá uzir no mate. Tóile uzir ibá fusár hoódde ki no kamator, no kamator? Ki óiye de hoó. Hoódde gas ibá yó gom óibo, gas areggwá nam hoiyé ibá. Gas ibá yó gom óibo ya. Mone goró añí mesal di buzai, haththól gasó gom óibo, gozón gasó gom óibo. Mone goró giya hoódde haththól gasór kúñça dile gom óibo né? Ei hoór hoódde, uzir ar kuno hoódde, ó gom óibo, haththól gasór kúñça dile gom óibo. Tóile ar zone hoódde, fusár goijjé de ar zone hoódde, no, haththól gasór kúñça yó gom óibo, gozón gasór kúñça yó gom óibo. Ei hoiyé. Accá, eno tóile ela baccá ela arekkán hoiyé. Eno tóile giya gasór kúñça dile ki óibo? Mone goró uggwá gas, ekaci gas. Ekaci gasór kúñça dile ki óibo? Gom óibo né? Ei hoór óitara hoódde, ótode uzir ar gúnde hoódde, ói gom óibo, ekaci gasór kúñça dile gom óibo. Toi ótode uzir báiye hoódde, no, ekaci gasór kúñça dile gom óibo, gozón gasór kúñça dile gom óibo. Engori gori tinnán sairgán dóre hotá hoiyé. Bar bar, bar bar ubaye ze gasór hotá hoó, íbaye gom óibo hoó, gozón gasór kúñça yó gom óibo hoó. Ela baccá yó goijjé. E uzir unú na, añí zennán hoiyí ennán dóri ki argá goré de. Arekkán arekka ték gori goittó no sa. Añí etará gán no goijjóm, e uzir báiye zibá niki gozón gasó gom óibo zennán hoó, e gozón gas dine goijjóm añí kúñça ibá. En hoiyé. En hoiyóre baade gozón gasór kúñça dine ki goijjé, gór bañdé. Gór bañdonor baade, gór bañdé, ennán óiye de ki buli hoilé, e uzir areggwá asé de íbaye ki hotá hoilé, yiáno gom, yiáno gom. Ekkán hotáre bar bar, bar bar hotá hoi ailé, tehón nizottú zennán hoibár asé, hotá nan dóre zuk gorí buzi loit fare, nize buzait fare. Etolla hoódde ekkán hotá hoilé añára ókkota zennán asé nan dóre hoiyum, gom man hoiyum, háraf man hoiyum. Yiánoré use goijjé de, sibu jebu joni. Hotá ekkán hoite, ekkán hotá bar bar, bar bar hoilé, añí hotá nan tú honódin faida faiyum. Etolla ekkán ham goitte, ekbar goijjí no faille arekbar gorí saiyum. E torikale no faille arekkán gorí saiyum. E torikale no faille arek torikale gorí saiyum. Gorí saiyum, gorí saiyum, ar last zodi no fari dóile no goijjum. Yaiyo añára sibu jebu joni loine añára hotá hoiyum, ekkán hotá zodi gom ót dóile hotá nan dóre bar bar, bar bar añára hoile, ó ze fúne asé te mani loibo. Tóile ena hoile dórile buzi faijjó, sibu jebu joni. Tóile incállah areggwá video ma tákiyum incállah. Assalamu alaikum.